Sumbayang puaso, sumbayang puaso, bajakat bapitrah. Ka Baitul Haram, ka Baitul Haram, naiak haji ka Makkah. Allahu Rabbi, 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 Allahu Rabbi, batuan kito Nabi Muhammad, pangulu kito, hai sahabat, tolan sudaro, assalamualaikum, nan kami pulangkan, nan mulo-mulo kami sambahkan. Oh, kapado si alek atau si pangkalan, telah maundang ka ini jamuan. Hai, joko nan jauah, surek lah dilayangkan, joko nan ampia pina lah dikapurkan. Hai, sakarang lah hadir di ini jamuan, paneh lah raso baparatian, pala lah raso bapalinduangan, joko nan auih aia nan barikan, joko nan litak lah babari makan, sakarang lah tibo pulo panitahan. Dari silang bapakat ka ini jamuan, taragak di salero lah dimakan, taragak di talingo lah mandangakan, buah nan lah baraso dimakan. Ko buruang nan jinak, lah baraso di tangan, lah baraso di bibia, si tapinyo cahaya. Joko di kami salaku nan barkana biaso kami barikan. Pinta biaso nan kami palakukan. Joko nan lai patah tasimbunyi, joko nan indak bapatah mambari, sabab baitu katonyo kami, sabalun kandak ka kami bari, sabalun ko pinta ka kami isi, hanyo samua nan marusuah di ati. Dek kami ko kurang taratik jo mujiri, nan tuo ko kurang di kami tapamuliai, samo gadang ko kurang di kami tapargauli, nan ketek ko kurang di kami takasiahi. Barilah jamaah, barilah kami sabuah lagi pamohonan kami. Oi, sidang ko bakandak di Tabu Namani, ko Tabu Tibarau nan ado di kami. Oh, jangan manjadi upek jo puji, nan bakana lamak sarato jo roti. Cuma nan asia di pihak kami, samato onde-onde jo bodoh ubi, sabuahnyo lagi pasan pangarang, ko jauah bajalan lah banyak dipandang. Lah banyak dirasai, umua ko panjang, mukasuik hadirin di kami nan tarang, nan dari jauah tamu lah tibo, nan dari dakek pun lah datang, lah baduyun-duyun ka rumah nan gadang, handak mandangakan carito Silawai Dulang. Antaro kami nan bawa barapo pasang ko, Silawai kami diumpamokan urang, baibaraik ko balai ko taparang panjang. Balai jo rami pagi jo patang, umpamo bendi jo kareta loyang, nyampang ko ado kawan manompang, bia ka pai atau ka pulang, nan babindi rancak, nan bakudo gadang, usianyo nan mantap, larinyo kancang. Tapi dek kami untuangnyo malang, bendinyo buruak, kudo patah pinggang, lari manikuih dek panyakik malang, lah jauah lah ditimbang. Iyo, nak jangan lah ditumpang. Oh, dengan bismillah. Iyo. Iyo, surek lah dikambang. Iyo, pituah lah dirantang. illallah. Iyo, Nabi nan lain Muhammad. Iyo, nan lain Rasul. Qul la ilaha illallah. Iyo, lai Tuhan Rasul. Qul la Iyo, ayo, Allah dari junjungan. Kito dilimpahkan dalam rahmat iyo dari Tuhan ya. Allah kasihatan lain jasmani. Kasihatan tubuh. Begitu. Allah lain tapi ande malanyo kami. Iyo ka manyambah Tuhan. Begitu. Allah ka manyambah diri lain pituah. Iyo lah di muko. Samo iyo lah di tapi dalam kuasa balum iyo lah di samo Tuhan. Begitu. Sabalum dalam kami sabuik. Iyo apo-apo si ingat jo karang labiah alah kawai dahulu, wahai Mahabdi. Itu lai kami dalam kabar mohon. Iyo kasapatan jo. Aduh, hadirin, balajo hadirat, iyo tapi nonton abah. Samo. Iyolah kabado dalam tuan rumah. Ina mulo karai. Katamu lah di sana tu, ibu rumah, Allah bilang janakan. Aduh. Iyo, ayah bini, Allah iyo jo mama. Allah ka pangulu dah. Allah ka jadi, Allah dengan apa, iyo dia lagi kado. Oke, yo lah di aluran dalam mama rumah. Allah cara torang asuh. Kumando lah di kai, pala di jo bisa dalam kari di mana jo. Ko bako istimewa di nan lain jo bana. Allah di kaharikan. Kito lah di kaharikan, dalam dinyo kami anak samo tukang jua. Ori tu lai samulai iyolah salam. Allah dari kami, bai. Aduh, iyo dalam salam. Iyo lah ganti. Allah dalam masih rajo. Oh, baso de ilalah. Alah iyo. Alah iyo. Alah iyo. Alah iyo. Nabi Muhammad. Nilai tiba ka ulu tu. Lah dek mulai. Yo kalau silawat. Lah dek mulai. Iyo, di sambil mambaja, iyo, bandi tantar pegang. Iyo, ikan nan lah dapek di dalam, iyo, baranang. Lah tantu lah basanang ati, lah si panonton lah mamandang. Iyo, lah basegar. Iyo lah bartampek dakek, iyo lah surau gadang. Iyo acaranyo kitan, iyo acara kitan. Andai pulo masonyo. Mulai bagurau bana managang kita managang. Iyo, supayo sakik anak untuak lai, lai bagurau. Lai itu lai elok lah di malam nan sekarang. Tapi sakik lagi anak lai, lai nyo lalo gadang. Lai iyo lah nyo lalo, lai iyo tak buliah. Apolagi lah si hadirin lah panuah yo panuah rumah gadang. Macam lah macam dinonton iyo nan datang. Iyo selamat lah batamu. Iyo pado ini malam. Iyo lai kini lah tibo dalam pulo lah masonyo. Lai masuak lah di kami iyo mangajinyo juo. Lah mangaji lah nyo bana lah kasapatan dulu. Lai karano pangajian memang penting lah paralu kito. Iyo penting lah sakali. Maturuik bidang agamo. Andai lai wahai saudaro lah kasih dan rani. Nangko kalau kito lai ka mangana diri. Oh, pandanglah langik, caliaklah bumi. Oh, siang jo malam baganti-ganti. Alah diambiak nasakah iyo ka badan diri. Oh, tandonyo iduik lah maraso ka mati. Oh, lah mati ka iduik lah kamudian lah nyo ari. Oh, anak lah kana patang jo pagi. Oh, anak lah tikin lah pagi jo patang. Lai mangaponyo kito bacando bimbang? Oh, lai dipandang mato lai didanga tangan. Oh, iduik lah dunia samisal badagang, samisal marantau lah ka nagari urang. Oi, lamo jo lambek lah baraso lah ka pulang, baraso ka pulang lah ka kampuang kito. Lah ka kampuang asal iyo ai kito balako. Oleh kapado guru anak lah tanyo. Ado lai di mano asal lah mulo jadinyo. Nan di manonyo asal mulonyo jadi. Oh, insan. dunsanak kaka di dunia ini. Oh, takalo dalam barisi, lah siap puasa, oi, samo sakali. Oleh diri bana lah basungguah-sungguah, lah diberi kota baru, oleh langik ko runtuah. Oleh ko sampai lah sudah tarkobano. Nan dia mako kurang, iman ko jauah. Dia kiranyo kito lah ka mati rusuah. Oh, pikiri bana adiak jo kaka. Oh, di mano bana bala talata. Alah urang bariman, oleh kito ko indak. Ayo urang bala, bola di marugi awak. Lai sawatu lagi iyo andalah dengarkan. Oleh bumi jo langik Tuhan jadikan. Alah Tuhan jadikan sangaik ajaib. Manjadikan bumi sarato langik. Lai marago janjau, marago mangarik, laju kalau dipandang sangaik basari. Lah cubolah paham, tulang sudaro. Mukasuiknyo Tuhan, oh, sudahlah nyato. Alah manjadikan insan di dunia nangko, di dalam kitab sudah basuo. Iyo. Di dalam kitab iyo sudah basuo, wa ma khalaqtul jinna, iyo itu katonyo, illa liya'buduni. Tambah pulo, oh, aratinyo ayat, oh, nan kamilanyo baco, oh, dek lai ado jadikan, oh, lai insan sejati ado bajantuang, oh, lai ado bahati, ado batangan, oh, lai ado bakaki, lai ado talingo, iyo kanan kiri. Lai duo buah mato, dek lai sudah lah tajali, dek lai sudah lah cukuik. Iyo samo sakali, baitulah nikmat dari Tuhan Ilahi. Oleh nikmat Tuhan Ilahi, cubo lah kandak. Iyo. Lai karano kito, dek lai urang baraka, oleh ado basami, dek lai untuak mandanga, oleh ado bahati, oleh untuak pangana, oleh apo gunonyo pambarian Tuhan lai di dalam kitab. Oleh sudahlah boyan haji jo dalil, sudahlah manarangkan, wa atiullah lai di dalam Al-Quran. Oleh dengan Rasulullah, iyo sambuang kalam. Oleh ikuilah Allah, iyo siang laju malam. Dek lai ikuilah Nabi, iyo Rasul kiram itu tandonyo. Oi, urang Islam, iyo kito lai Islam nan sejati. Ai, cubo tampakkan, cubo lah tampakkan lah di tando jo bukti. Cubo karajokan, cubo karajokan lah di patang jo pagi. Anak lai ikuik lah di parentah Allah. Karajokan suruah, karajokan suruah, lai antikan tagak. Sumbayang puaso, sumbayang puaso, bazakat bafitrah. Ka Baitul Haram, ka Baitul Haram, naiak haji ka Makkah. Lah itu tandonyo, itulah tando. Radiallahu anha. Urang gula kami, urang gula kami. Dikatokan kaki, onde lanyo tapi lanyo tai sila. Kamudian hari, kamudian hari. Allahu alam. Antah mahuni narako jahanam, narako ahidun, narako ahidun. Lah jadi rasonyo, lah jadi rasonyo soal pangajian. Oh, labiah dari itu, pokok ilah banyoan. Oleh putuih, iyo lanjuik, oleh api, iyo lah padam. Oh, karateh, oh, balipeh, turun tuli, oh, bajalan. Nilai kapado iyo siapo, oleh kito iyo tanyokan. Oleh domba, oleh bulan, oh, kapado lautan. Ojo kalah, ojo lari, ojo jadi lekan sampah. Oh, salamo iyo lamonyo, oleh indak iyo tatarang. Oh, bagitu, inyo bana, oh, di dalam pangajian. Oh, di dalam pangajian, oh, agamo lo Islam. Oh, lai sabananyo, oh, lai kito mamakaikan. Iyo, nawailah sahabat. Iyo, itulah sudah. Dari soal iyo, pangajian lah jadi iyo dirasonyo. Jadi iyo nan dahulu, di kali nan partamo. Sabagai nan iyo lah ko sambuangan curito rekan nan putuih cako. Yaitu curito rekan kami, iyo di muko nan basamo. Kini lah kami lah denyo cari di mano yo bana ko ilangnyo. Baibarat iyo lah den nan mati, alah yo tantu nan di kuburnyo. Ko ibarat iyo lah ko nan mati lah tantu nan pulo lah kuburnyo. Baibarat iyo lah den nan ilang, alah yo tantu nan di rimponyo. Oh, mano iyo si Hadi. Iyo, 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 basamo. Adalah yo karano lah jo kecek. Iyo, sarato lah jo mudo. Adalah karano di malam kini acara memang luar biaso. Inilah yo acara malam kini memang kan sudah nan melah nyato. Partamo acara lah denyo kitan, iyo lai anak lah nyo kito. Yaitu ai salaku urang tuo malapehkan ai kewajibannyo. Lah pasti nan iyo lah denyo raso, ukur sarato jo jangkonyo. Kok dicaliak iyo nan pado umua, alah nan patuik nan dirasonyo. Yaitulah dek bala sunah rasul. Iyo, iyo, kalah dek namonyo. Ayat ko basunah yo kato kito. Memang bakato ai kito buo. Adolah yo alah nan dek bala suyo dek kana patang dek harinyo. Memang yo bagitu denyo bana di rumah sakik nan dek kabanyo. Adolah tapi malam lah nyo kini, jo kalau kito lah denyo kiro, balain pulo nan dek acara bataren nan bagurau jadi juo. Dek acara iyo nan bataren, iyo mananggapi anak kito. lai bakurang saketek juo. Iyo sanan, iyo nan dinyo anak, iyo ai lasak, iyo lasak juo. Ai ko anak talampau lah nyo lasak, beko anak yo namuah ciro. Iyo bagitu nan dinyo bana, iyo ai kato urang tuo-tuo. Ai laloklah anak kanduang, bia kami mandendangkannyo. Ko payolah nyo anak, ko jan manangih yo nangih juo. Bialah dinyo kami mananggangi yo saat nangko. Eh, lalok yo anak kanduang, piciangkan yo nan belah mato. Pinggang nan dinyo juo, pakai yo nan urang tuo. Karano alah latiah memang yo wakanan di nampaknyo. Kalau anak den manangih, ayah bundo maraso lah jo ibo. Ibolah dinyo ati, onde yo nan lah kaduonyo. Ndak dapek yo ka disabuik nak, ndak tantulah ka dibaco. Ai lalok yo anak kanduang, iyo ai sampai nan subuah beko. Usah nan dinyo anak ka marengek yo malam nangko. Nak kami lah dendangkan iyo di muko nan di basamo. Oh, maklum dinyo ayah lah latiah badan taraso leno. Alah saminggu nangko, onde lai rintang yo lah bajago. Iyo nyo lah kamari, mauruih acara dinyo nangko. Sabalun nan di acara manuruik kaba jo baritonyo, memang yo ayah kanduang si bulan iyo lah di karimo. Mancarilah nyo untuang mungkin nan iyo nan jo manyinso. Ai demi lah dinyo anak tacapai juo cito-citonyo. Untuaklah basunai raso, oh, pado saat lah kini nangko. Tak alhamdulillah, inilah langsuang yo acaranyo. Memang dilangsuangkan kapatang hari nan di kabanyo. Ai, inilah dinyo kami rumi yo kamari lah tabedo. Ai, di ramah antah, lah bairama lah bedo pulo. Maklumlah dinyo kami, onde lai malu-malu dinyo pulo. Maklum nan dinyo kami memang yo jarang nan di mancubo, jarang nan di batamu, memang di rumah nan dinyo tanggo. Talabiah lah nyo bana memang di rumah lah dewan indo. Apo lagi mama kito duduak sabalah yo kanan ambo. Baeko ko bahibur, diau nyo talingo. Karano lah dinyo kami agak rumik kamari bedo. Maklum nan dinyo kito dakek musajik nan dinyo juo. Tak bahibur antah, bahibur iyo taraso bedo. Kok indak bahiburan, tantu mangantuak ai injek mato. Dibarilah nan hiburan, maaf dipinta yo tanang tuo. Kok ndak yo bahiburan, amai-amai beko marabo. Hanyolah dinyo panek, sajak patang yo bakarajo. Karano nan amai-amai lah bamacam dek ragamnyo. Karajo lah dikato iyo di dapua lah patang nangko. Ado nan di manggulai, mungkin nan iyo ai ado pulo. Ado mayong giliang lado lah merah yo merah tapak tangannyo. Ado lah mangubah bawang, sainggo baraia incek mato. Adolah ambuih ka ambuih, sahinggolah gambuang koro-koronyo. Tantu nan lah dihibur agak sapatah nan lah jo duo. Jo lagu lah bangkinang, lagu iyo muaro bungo. Jo muaro berlian, kapan palu jo muaro tebo. Ai, ko yo lah kisahnyo memang diangkek jo kisah nyato. Itu yo lah seorang agak di tapi lah denyo rimbo. Indak yo dek balistrik, hanyo mamakai lampu toko sajo. Tingga balimo baranak, memang nan iyo di tapi rimbo. Duo anaknyo nan laki, tantu duo nan dek batino. Satiap-tiap anak balain, iyo tu kahandaknyo. Ai, karano dek ayahnyo, alah yo balipek tangan ka dado. Onde yo dek anaknyo, kiro lah marengek yo rengek juo. Karano anak nan gadang, mintak dibalikan oto Pajero. Karano anak nomor duo, mintak kuliah dek ka Kairo. Anak nan nomor tigo, gilo mamintak dek HP Oppo. Sadangkan nomor ampek, gilo ai mintak dek lato-lato. Ai, karano anak nan ketek balai bana dari abangnyo. Pagi nan lah jo patang, marengek-rengek bakeh bundonyo. Satioknyo lah manangih, gilo mamintak ayah baru. Anak tu ditinggal ayahnyo, majulah ditinggal bapak. Iduik di tangah dusun, rumah balampu indak baminyak. Iduik di tangah dusun, rumah balampu indak baminyak. Ai, pagi-pagi ka ladang, siang turun ka sawah, malam batameh dewan, rumah terkenal di maso susah. Malam batameh dewan, rumah terkenal maso bahaya. Pabilo anak manangih, atiku raso ibo. Terkenal maso dulu, rumah maso ayah lai ado. Terkenal di maso dulu, samaso amak alun jadi jando. Ai, nak dio cari gantinyo, atiku alah niat. Anak lagi manginyang, rumah alun tahu salah nan bana. Anak lagi manginyang, rumah alun tahu salah jo bana. Maminta kapado Tuhan, tabakan ati kami. Manjalang anak gadang, rumah minta murah lah rasaki. Manjalang anak gadang, amak yo capek lah mandapek lagi. Itu bana lah buninyo. Daripado lai jo kami. Lai sagadang lah dari urang lah ka panjago dan komago. Iyo sabagai wejangan indak jadi apo-apo. Iyo lai tukuak lah dinyo tambah lah paragiahan lah tirai sajo. Lah ka tirai banyo bana lai samalam lah dinyo nangko. Salamo lah hiduik di dunia nangko. Lah doso banyak lah tapabuek. Ai doso banyak iyo lah tapabuek. Nan disuruah inyo antikan. Nan dilarang inyo lah karajokan. Nan dilarang inyo karajokan. Alah ko indak Tuhan lah maampuni. Kok lah bagulo lah dek badan masuak narako. Pintu tobat masih tabuka. Ko sibiran tulang. Rajin manuntuik ilmu agamo. Lah untuak panulak lah godaan setan. Oi, sumbayang puasa ditinggakan, oi. Ai, di bulan Ramadan, ai, oh, bapuaso. Alah kok nyampang singkek umuanyo mande, nasib indak dapek lai kaguakan. Ayahnyo bundo, nai, tolong doakan. Salamo hiduik di dunia nangko, doso lah banyak lah tapabuek, doso lah banyak lah tapabuek. Nan disuruah inyo lah tinggakan, oh, nan ditagah inyo lah karajokan, oh, nan ditagah inyo lah karajokan. Oh, indak Tuhan maampuni, badan masuak narako. Lai pintu tobat lah masih tabuka. Tuhan panyayang ka ambo tu. Anak kanduang lah ka sibiran tulang, rajin manuntuik ilmu lah ugamo. Untuak panulak godaan setan. Oi, anak e, paliaro ayah jo bundo. Ai, kana laju nak e, musibah kini ko. Iyo, adolah nyo lonsor dek lai, adolah dek galodo. Lai sarato lah dingin, iyo akan nan mambao. Lah bamacam lai nan kupak lah runtuah, banyak pulo. Lai elok nan lah kana, iyo kana diri kito. Iyo, marilah pandaikan lah kapado silaikan kito. Lai karikan lah nyo kami samo tukang nan curito. Iyo, tolonglah samo. Lai sasudah nyo iko. Hei, manusia, hormati ibumu. Yang melahirkan dan membesarkanmu. Ai, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Manusia, hormati ibumu. Oh, yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Ai, doa ibumu dikabulkan Tuhan, dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho Ilahi karena ridhonya, murka Ilahi karena murkanya. Bila kau takut pada rajamu, lebih takutlah pada ibumu. Bila kau sayang pada bini kuburan tempat kau mangibah. Bukan dukun tempat memohonkan doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu juga. Lah jadilah dirasonyo. Lah dari kami baduo. Oh, tolonglah sabuah sasudah iko jo buah nan rancak jo lagu nan seru, atau jo lagu siang tagudo. Di sambil bakandak bairama juo, irama Minang iko namonyo. Lai jo pantun surang. Oh, anak lah ayam, guru 10, ko mati satu, tingga sambilan. Ai, ko mati satu, tingga sambilan. Kalau bapisah nyawa jo tubuah, oh, tangan lipek di ateh badan. Tangan lipek di ateh badan. Ai, anak lah ayam, guru sambilan, ko mati satu, tingga salapan. Ai, ko mati satu, tingga salapan. Tangan lipek di ateh badan. Ayo rancak biar si kain kapan. Rancak biar si kain kapan. Oh, anak lah ayam, guru salapan, ko mati satu, tinggalah tujuah. Ai, ko mati satu, tinggalah tujuah. Lai badan rang bungkuih jo kain kapan. Lai ka urang antar ka dalam kubua. Ka urang antar ka dalam kubua. Lai anak lah ayam, gurunnyo tujuah, ko mati satu, tinggalah anam. Ko mati satu, tinggalah anam. Badan maherek di dalam kubua. Ai, ko tak baramal bakalam kalam. Ko tak baramal bakalam kalam. Oh, anak lah ayam, gurunnyo anam, ko mati satu, tinggalah limo. Ai, ko mati satu, tinggalah limo. Di dalam kubur indak bakawan. Ai, Mungkar dan Nakir datang batanyo. Mungkar dan Nakir datang batanyo. Oh, anak lah ayam, gurunnyo limo, ko mati satu, tinggalah ampek. Ai, ko mati satu, tinggalah ampek. Mungkar dan Nakir datang batanyo. Oh, iduik di dunia, ko lai solat. Iduik di dunia, lai bertobat. Oh, anak lah ayam, gurunnyo ampek, ko mati satu, tinggalah tigo. Ko mati satu, tinggalah tigo. Sapanjang tanyo pun ndak tajawek. Oh, mati balambin ka dalam narako. Mati balambin ka dalam narako. Oh, anak lah ayam, gurunnyo tigo, ko mati satu, tinggalah duo. Ko mati satu, tinggalah duo. Dek indak tatahan azab narako. Oh, minta babaliak ka jurang Koto Nago. Minta babaliak ka Koto Nago. Oh, anak lah ayam, tinggalah suruah. Kok mati satu, tinggalah satu. Kalau babaliak ka dunia nangko, bakaki ampek, badan babulu, bakaki ampek, bantuak cintaku. Oh, anak lah ayam, turunnyo satu, kok mati duo, abih sadonyo. Ai, kok mati duo, abih sadonyo. Bakaki ampek, badan babulu. Oh, jalan marangkak ka dalam limbo, jalan marangkak ka dalam limbo. Oh, kain basahan dibawo mandi, sasudah mandi, oh, dibawo pulang. Oh, sasudah mandi dibawo pulang. Amal ibadah dibawo mati. Oh, bini nan kabek dilamar urang. Bini nan kabek balaki mudo. Oh, bala lah bala darami mudo. Oi, nan sabalah makan dahulu. Oi, nan sabalah makan dahulu. Abak kaja-kaja masuak sarugo, tukang silawai paliang dahulu.